Siemano mordeczki, na samym wstępie chcę powiedzieć, że mi się komputer zepsuł i nagrywam to słabym laptopem z Intel Pentium Straka, więc przepraszam za lagi. Dziś będę pracował jako pracownik pizzerii, a dokładnie jako uzupełniacz składników czy coś takiego, ale najpierw pogram se na moim Xboxie. Dobra, już wychodzę do pracy, bo mnie mama ubije, że gram tylko w te komputery. Wreszcie jestem w pracy. Klikam teraz w jakieś losowe przyciski jak w Tekkenie. Idę teraz po najmocniejszy pojazd w Nigerii. Czemu ta brama nie chce się otworzyć? Co ona robi? Ja tylko prosiłem o zapasy żywności, a brat nie rozumie, że teraz jest moja kolej. Dobra, on jest jakiś upośledzony, bo mnie dalej nie rozumie, ale za to damy mu zapasy. No co uciekasz, frajerze, a na dziś to tyle, nara.